Шупашкарта профессиллӗ ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫамрӑк профессионалсем ятлӑ пиллӗкмӗш наци чемпионачӗн финалне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тупӑшу Шупашкарти электромеханика колледжӗнче пулчӗ. Ҫамрӑк профессионалсем чемпионат тӗллевӗ рабочи специальноҫӗсене илӗртӳлӗхне ӳстересси тата профессиллӗ вӗрентӗве аталантарасси. Ҫӗршыври предприятисенче тахҫанах ҫавнашкал специалистсем ҫитми пулнӑ. Анчах рабочи профессине алла илес текенсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа темиҫе ҫул каялла наци чемпионачӗ ирттерме пуҫланӑ. Хальхинче хӑйсен пӗлӗвне тата пултарулӑхне кӑтартма Чӑваш Ене 27 тӑрӑхран 39 вӗренекен килсе ҫитнӗ. Пурте вӑтам тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенчен. Кашниех хӑй регионӗнче ӑмӑртура ҫӗнтернӗ. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче наци чемпионачӗн промышленноҫ производстви блокпа суйлав ӑмӑртӑвӗн тапхӑрӗ вӗҫленет. Сакӑр профессипе финалистсем паллӑ пулӗҫ. Шупашкарти электромеханика колледжӗ ҫамрӑк специалистсене икӗ енӗпе йышӑнать: электроника тата лабораторири хими анализӗ. Ҫак специальноҫсем алӑ чи кирлӗ професси списокне лекнӗ. Ӑна Раҫҫейӗн ӗҫ министерстви ҫирӗплетнӗ. Ачасене вӑл питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем мӗн чухлӗ ҫавӑн пек профессине кӗрсе кайса ӑнтӑлса вӗсем хӑйсене хӑйсем лайӑх ҫак профессине алла илесе илессе тӑрӑшса тата ҫак профессипе ӗҫлесе хӑйсен пурнӑҫне йӗркелесе пыни пирӗншӗн вӑл хаклӑран хаклӑ япала пулать. Чӑваш Ен 2015-мӗш ҫулта конкурс суйлавӗ витӗр тухса регионсем хушшинчи компетенци центрӗсем йӗркеленӗ ҫичӗ тӑрӑх йышне кӗме пултарнӑ. Республикӑра электромеханика колледжӗн никӗсӗ ҫинче промышленноҫпа инженери технологийӗсен компетенци центрӗ уҫӑлнӑ. Кӗске вӑхӑтра кунта хальхи йышши вӗренӳ лабораторийӗ йӗркеленӗ. Халӗ Раҫҫейӗн наци ушкӑнӗ тренировкӑсем ирттерме килессе кӗтеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара регионти конкурс ҫӗнтерӳҫисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Зинаида Паршагина, Константин Козлов.